Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV dans l'émission L'artiste de la semaine, l'artiste de la semaine qui généralement se fait dans la salle de l'autre côté là-bas. Aujourd'hui, pour l'occasion, puisqu'on reçoit un grand monsieur aujourd'hui, on l'a fait sur la piste ici, sur le plateau du live ici, hein, parce que dans Parole d'artiste cette semaine, on a le plaisir d'avoir avec nous Maximin Boyer. Bonjour. Bonjour. Maximin Boyer. Ouais. Hein, Maximin, mi apèl aou ? Oui, ou pé apèl amoin Maximin, oui. Ah, ou pé apèl amoin Jean-Claude. Jean-Claude, ouais. Mé si moin mi apèl aou Maximin, momon sra pa kontan, di in mésyé konm ou, fo mi apèl mésyé Boyer. Oui, si ou vé, konm ou vé. Si ou, la, moin, mi, ah, mi apèl aou mésyé Boyer, moin. Mi gard touzour la libèrté de lot, moin. Mi rèspèk la libèrté de lot. Lé bon, alor, mésyé Boyer, ouais, hein, ou sé in gran mésyé parske ou koné, si La Rényon néna dé shanson ke la rès gravé dan la mémoir dé kréol isi, é mèm dé kréol dayèr, é mèm dé jan ki antour anou dan la zone oséan Indien, sé akoz de ou. Ah bon ? Ah ouais, sé akoz de ou. Mi ésplik aou poukoi sé akoz de ou. Sé akoz de ou parske ou na in morso ki lé sorti an 1993, hein, ki apèl Kaskavèl. Alor, kisa La Rényon i koné pa morso Kaskavèl, hein ? É se morso-la, lé rèsté gravé dan la mémoir de tout lé Rényoné. Si mi dizé ke si lavé poin Ti Flèr Fané, sété Kaskavèl ki lété lanblèm de la mizik rényonèz, kosa ou noré di amoin la-dsi ? Mé moin lé trè onoré, trè fièr de reprézant sa, se morso de Jean-Paul Cadet, ke li la ni la kaz, di amoin konmsa, voilà, in morso. É mèt sa, aranz sa, té fé an vals. In pé konm bann zansien lontan té fé vals avan fé séga. Ah ouais. É apré, moin la di, non, sa, fo fé an séga, fo fé in séga romans, konm i di, séga tann. Ouais. I kour pa. Konm la di sa, séga love, konm la, hein. Oui, séga love. Dan tan lontan, 1993, té di pa séga love, hein. Konm la di séga love. Donk, ou la mèt sa si in séga love ki, a la baz, nou rapèl ke sé Jean-Paul Cadet ki lavé ékri se morso-la, li la ni, ou la di konmsa, mèt ali an vals. Non, li la pa di amoin mèt sa an vals, li di amoin konmsa, voilà, lé an vals, fé sa mi gingn avèk. Ouais. Moin la komans fé an vals. In pé konm Fourcade la ékri Ti Flèr Fané, apré nou gingn transform an séga. Ouais, ouais. É la, sété parèy, le mèm démarsh. Apré, moin la di non, i fo fé an séga. Li la ékout amoin, tan myé. É dé o dépar, nou la fé an séga, biensir. Ouais. Ouais. 22 an déza, se morso-la. 22 an ke ou shant ali é ke ou las pa ou de shant ali parske mi kont pa, mi di pa ou le nonb de foi ou fine shant ali, hein, ou kont pi, hein. Non, épi Kaskavèl, konm i di, pou kas lé kui, parske koné ke nou èm plézanté. Ah. Di konmsa, si sa i pèrmèt anou fé, si in moun i di anou fé kat morso, nou gingn fé sink. Ouais, parske morso-la lé long, sa, hein. Sé in morso ki fé omoin 6 minit, sa, hein. Ouais, ouais. Nou nora lokazion talèr de fé le morso isi mèm an live, parske isi, la ou la ni avèk in mizisien aou, nou néna osi Philippe. Diego, lété la, Diego, va Philippe. Donn anou in ti kou d'min talèr, nou nora ankor lokazion. Mé si o ka nou parl de Maximin Boyer, la, nou parl osi de group, de nouvo group ki apèl Kayanmbé. Kayanm. Alor, ou ékri Kayanm, K A Y A N M, pli loin B, oubien tout suit apré B ? Non, pa pli loin, kolé avèk. Kolé avèk. Kayanm B, ouais. B an malgash ki vé dir gran, ouais. Hein, donk in gran kayanm. In gran kayanm, ou sinon kayanm, kayanmbé, zoué kayanm. Sé in vèrb, i di in vèrb. Ah, zoué kayanm. Na dé sans, sé bien. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Sa sé pirman malgash, sa. Oui, parske nou koné nout lorizine, sé osi Madagaskar. Ouais, ouais. É sé bokou Madagaskar o dépar par rapor lésklavaj. Ouais, ouais. Lafrik, tousa, mé... Fo dir ke la promièr fanm de La Rényon, la doné nésans a tout lé Rényoné, voilà, sété in Malgash. Mé sa, i fo présizé ke lé sèr Kaz lété a la foi ésklav, ésklavajis, hein. Ouais, ouais. Donk, nou, Rényoné, par rapor a nout mélanz, a la foi, nou lé a la foi zordi ésklav, ésklavajis. Ouais, ouais. É anou rès touzour koté lésklav, pa koté lot. Voilà, biensir, biensir. Na le bon ki ranport su le mové, hein, on va dir, hein. Alor, é ansuit, aktièlman, la, avèk le group Kayanmbé, ou la kontinié la mizik, hein, ou la pa arété su se morso Kaskavèl, morso, nou va rovnir in ti pé apré su se Kaskavèl-la. Aktièlman, Maximin Boyer i fé koi ? Mé aktièlman, nou prépar in gran projé ki la zamé été fé dan listoir de Kayanmbé. Sétadir ke nou sava anrozistré an Frans, a Lille, in sétièm album de Kayanmbé. É poukoi a Lille ? Parske moin néna in frèr i abit laba, é lé pa késtion lé pli fasil, lot lé pli fasil de partir, mé laba, i na sak i apèl le son. Laba, néna le bann gran radio ki pé fé travay anou, fé viv anou. Néna dé showcase ke isi na poin. Isi, sé in afèr... Esplik amoin in ti pé, kosa nou la poin isi ? Nou la poin lé moiyin, nou la poin lé zom ki va bien avèk. Isi, lé fèrmé. La kiltir lé sélé par dé troi boug ki diriz, é banna i fé la pli, le bo tan dopi... Ou vé dir k'a La Rényon, néna dé troi boug ki vis, ki dévis konm Babilone, mé pa nout sèrvo, la kiltir. É poukoi na solman dé, troi i sava toultan é lé rès i dor atèr ? Hein. Anon poz anou la késtion. Ou vé dir ke alor ke nou bouyon d'artis La Rényon, ouais. Na in favoritisme presque à la limite d'une ségrégation avec les artistes. Na in kalité d'artis isi ki pas toultan sur les scènes, ki lé o devan de la sèn, é d'ot lé dèrièr, i rès dèrièr. É sa, sé forséman akoz de la politik ? Sé pa forséman akoz de politik, sé la fot dé zélektèr ki fé pa zot travay d'élektèr an tan ke patron. Parske la, nou sa voté, zistoman, lé intérésan konmsa. Nou, an tan ke zélektèr, nou sé dé patron. Banna sé dé travayèr. Èske ou kroi kan le bann Rényoné i fé in grèv ou at ras demoun, hein, i fé in grèv épi i di konmsa, voilà, nou vé oir le mèr, ben, konmsi, par égzanp, le patron, i demann a oir son travayèr, le travayèr i di non, li vien pa. Ouais. Donk, pou ou, le mèr, sé le travayèr, é nou, sé le patron. Le patron. Lé zélektèr. Gayar. Ah oui, oui, lé gayar, oui. Lé gayar. Sa i apèl la démokrasi. La démokrasi, hein, dakor, dakor. Mé bien antandu, konm shak patron na dé devoir, hein, é shak travayèr na osi dé devoir, shakinn na dé devoir, hein. Voilà, shakinn droi é devoir, égzaktoman. É donk, ladan... É nou revien sur lé zartis, kan nou voi, par égzanp, le, koman, la SACEM, i di, zot i fé in lankèt, zot i di konmsa, a La Rényon, piske nou, a La Rényon, nou parl de La Rényon, apré nou parl dé zot péi apré. I di, a La Rényon, nana, sur 1000 artis ki égzis, nana 25 % ki bénéfisi d'in salèr dé droi d'otèr, é tout le rès i dor atèr. I vé dir ke dan se sistèm zafèr-la, larzan i sava, konm par égzanp lé droi d'otèr, i rès pa isi, si sé in boit postal, lé droi d'intèrprèt, lé droi de mizisien. Sé in boit postal, ou vé dir amoin konmsa ke larzan dé droi d'otèr d'isi, i sava an Frans, dan la SACEM an Frans ? Banna i di, i di, oh non, non, mé mi kroi pa sa, moin, parske la mézon mèr lé a Paris, tout i zèr laba. É apré, pou in artis, i arèt pa solman droi d'otèr. Pou in artis, sé le droi de mizisien intèrprèt. Moin, moin lé mizisien intèrprèt. Moin lé, koman, mi gingn dé droi d'imaz, mi pas isi, mi gingn dé droi d'imaz, par égzanp. Tout sa la, sété bien, sété zéré isi, dan in kès inik, ma fine anparl sa la SACEM, banna lé dakor, dan in kès inik, épi larzan i rès isi, é lé redistribié an, koman, an ékitab avèk lé zartis rényoné, piske nou koné bien kan larzan lé laba, larzan i pèrd. Ah, é laba lé loin, ben, a 11 000 kilomèt. Éfèktivman. Eh, ékout, sak nou va fèr, sé ke, ékout, nou koz dopi talèr la, hein, é demoun i gard anou la, hein, la k'in anvi la, ou koné, kan i voi Maximin Boyer arivé si plato konmsa, i di, té, boug-la, si i shant pa Kaskavèl, la, nou annuiyé. Ou na bo shant sa 10 000 foi, hein, é ben, le 10 001èm foi sera ankor méyèr ankor. Konm di kréol, lé ankor plis méyèr. Hein, donk, sak nou fé la, hein, sé ke mi pran la bas, out gitar lé la, parske ou la amenn out gitar noir, hein, é la amenn in kapodas dési parske le morso lé an ré, parske avan té zoué touzour an ré, sa ? Ben, konm mi di, konmsa, avèk... Lontan, moin té zoué sa an do, moin. Avan, avèk la, moin la fé, moin la anrozistré an mi, sur, ah oui, an 93. Ah oui, é apré, avèk laz, la voi i miy in pé, donk apré, fo shanj tonalité. Voilà, fo désann in ti pé la tonalité. Ouais. Hein, dakor, ok. Nou na Diego osi va vni avèk nou pou fèr in ti pé de pèrkision. É apré, nou na out kayanm, Philippe. Philippe, Philippe, va rozoinn anou tout de suit. Lé bon ? Oui. Ékout, nou fé tout de suit se morso, Kaskavèl, épi nou rovien tout de suit apré. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an Kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an Kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Konm in galan di Saint-Quentin, dan son shové pingné an gro, solèy la fish in ti kado, la mèt son barèt larkansièl. Konm in galan di Saint-Quentin, dan son shové pingné an gro, solèy la fish in ti kado, la mèt son barèt larkansièl. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an Kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Dan la ravine, vin dan le kèr solèy. Le flèr i grin an kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Dolo i tonm an boi konpa. Èl lé konm in voil pou la mayé. É gro solèy i fé krontié pou fé briyé son rob kortèl. Dolo i tonm an rob dantèl. Lé konm in voil pou la mayé. É gro solèy i fé krontié pou fé briyé son rob kortèl. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy. Le van i souf dan boi tranpa, lé konm la mizik in gitar. Kan la marié i dans tango, shové i fann an farine lour. Mé le van i souf dan boi tranpa, sa lé konm la mizik in gitar. Kan la marié i dans tango, shové i fann an farine lour. Dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an kaskavèl. É la kaskad, zoli mamzèl, sa la fé zidou ansanm solèy. Dan la ravine, dan le kèr solèy, dan la ravine, dan le kèr solèy, le klèr i grin an kaskavèl, le klèr i grin an kaskavèl. La kaskad, zoli mamzèl, é la kaskad, zoli mamzèl, la fé zidou ansanm solèy, la fé zidou ansanm solèy. Ében, nou rovoila apré se morso Kaskavèl, in, nou lé toujour avèk Maximin Boyer, l'intèrprèt du morso Kaskavèl dopi 22 an déja. É mésyé Boyer, mésyé Boyer, ou lé pa sèlman shantèr, ou, in, parske tout demoun, kan i gard aou, i di konmsa, ou lé shantèr, mé ou lé in vré profésionèl, ou, dan la mizik, in, parske isi, la, dan la shèz, ou la ni in kou d'shèz, ou, in ? I prouv le profésionalism du bonom, koi. Déja, i marsh in gitar, lé bon. Déja, ou marsh in gitar, ou marsh in kou d'shèz osi. Ouais. On ne sait jamais, pour bien jouer de la musique, il faut être assis, hein. Mé ou fé osi ot shoz, in. Bon, la, nou la parl in ti pé politik mizikal, anfin, tout, ou lé in ti pé kontestatèr parske néna dé shoz ki va pa, i fo le dir, in. Bien sûr, oui. Mé apré, néna dot shoz osi ki va bien parske néna in afèr ke nou la gagné o fil dé zané, o fil du tan ki pas la. É dayèr, an parlan du tan ki pas la, in, ében, sé kékshoz ke nou voi tou lé zour, sé lé zarb, sé lé plant, in, parske zot la, in, kan ou rogard azot é k'ou bouz pi, ou klingn pi lèy ditou, la, ou ali monté, ou ali pousé. É ou sé in gran défansèr de la natir. Ou in gran défansèr osi de tout sak lé andémik a La Rényon an matièr de plant, in. Alor, èksplik anou in ti pé, sé koi sa ? Ben, moin, moin lé kontan é trè fièr de dir konmsa, moin la konpri ke, an tan k'artis, moin néna in gitar, é le gitar néna in mansh i grat, é le piosh néna in mansh i grat osi. Lé dé i gingn la moné avèk. Lé dé i grat. Lé dé i grat. Ah, moin osi, mon pié, défoi, i grat in ti pé, mé bon. Non, mé, é donk, moin la konpri sa, moin la retourn a la tèr, o tradision de mon bann zansèt, bann zansien, mon granmoun, mon granpapa. Épi moin la retrouv la semans, épi moin la refé mon zardin. É zordi, moin lé kontan, mi di konmsa, mi sava o shan, oui, mé moin pa bezoin jeton, pa bezoin kadi, pa bezoin larzan. Moin bezoin 10 éro oubien 2 éro pou pran le kar. Hein. Ouais. Pou alé o shan. Pou alé o shan. Parske out shan lé in ti pé pli loin. Hein, mé dan out shan la, ou plant bonpé de shoz, mi pansh amoin in ti kou, ni la, hein, parske mi rékipèr atèr in ti trik k'ou la amenn pou nou, ouais, é ladan, néna in bonpé lé grin. Hein ? Ah, par égzanp, alor, sa. Tout sé grin la, sé koi ? Alor, par égzanp, sa, hein, sa sé apèl in gro poi bayolé. Sa, i trouv pi sa. Hein. Ou trouvra pa sa dan le liv sèrvis. Ouais, ouais. Ou va trouv sa dan mon bitasion. Bitasion, sé in mo i romont dan lésklavaz, oubli pa, hein. Parske nou, Rényoné, i fo, sak i fo dir pou èt fièr, pou èt debout, épi konbat nout libèrté, sé ke nou la zamé été ésklav, nou la été ésklavizé. Ah, hein, dakor. Ésklavizé. É bitasion, la, hein, ouais, sé pou rotrouv, machin in ti kou. Bitasion. Li vien du mo abitasion, mé kom lontan, la, hein, té di pa abitasion, té di, té anlèv le A devan, té di bitasion. Hein ? Oui, bitasion, ouais. Voilà, bitasion. Ah, voilà. Apré sa, sé maskad shinoi. Oui. Apré, nou di, non, mé maskad, i manz pa. Nou di, non, atansion, maskad bèf, i manz pa. Lé pli gro, é sa, sé maskad shinoi. Ouais. I manz kom le grin, kom poi, épi i manz an salad kan lé tann. Dakor, la. É ou néna in bonpé de grin komsa, andan la. É ou la, hein, ou marsh toultan avèk out ti barkèt le grin. É la, ou di amoin komsa, hein, partou ousa ou ariv, ou sèm dé troi. Mé la, ou té vé sèm dé troi dan la kour déor laba, ou la, hein ? Ouais, mé sa, lès, ouais, lès, lès sèm dé troi dan la kour, hein. Bin, moin, ti koné pa, mé sinon, moin té fé déza. Hein ? Moin té koné pa. Mé mi di, la, nou lé an rézidans a Pierrefonds pou nout kabar le 29 ki sa déroulé bientôt la. Ouais, ouais. Pou le finans le projé ke nou sa fé. Mé la, nou la fine planté laba, nou la fine plant maï, le grin. Nou di komsa, nou rekondui sèt rézidans lané proshèn. Kan nou revien, nou na rienk de ri pou porté. Ankor si nou tir pa Madagascar. Ouais, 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 ouais. Parske isi, lé pa ankor sifizan pou tout le moun. Ouais, ouais, éfèktivman. Bin. Hein, dakor, alor. É sa, sa, in pé nout filozofi, é sa, dopi konbien de tan, sa, ou na sèt filozofi vèrt komsa ? Mé parske moin, moin la parti lékol, moin la pa parti lékol kolonial kom Daniel Waro, moin la parti lékol maron, dan karo d'boi, dan la kour, dan bitasion. Koman, shemin Troi Frèr. Ouais. Roi Kaf, moin té koné pa ankor, Roi Kaf. Sint-Sizane, laba, shemin Troi Frèr, la. Té di anou, alé ékout maloya, di sa sé afèr volèr zanfan, lé pa bon, alé, pa ékout sa, té di anou. Alor, té mantèr, sé, té, le mèt la di, kom di. É apré, nou la konpri ke sa té gayar, sé sa nout rasine. Ouais. É zordi, nou lé dedan, nou lé dedan, an plin, an plin, an plin. Dakor, alor, ok. Donk, zordi, ou kontinié touzour fèr in pé de la mizik, mé sirtou, sak ou vé avan tou, sé de montré a tout le moun ke néna bonpé, bonpé de grin isi ke i pé planté, é ke, èske dan out filozofi vèr, kom i diré la, é bin, ou kroi ke La Rényon, in zour ou lot, avèk la démarsh k'ou fé, sétadir de marsh avèk out grin in ti pé partou é fanané partou, ke La Rényon, i pouré évantuèlman, hein, mi di sa komsa, èt an otosifizans, sétadir ke gingn manzé san pran, san alé trapé déor, koi. Mé déza, i fo arété piyé lé tèr ki rès, parske la tèr, sé la tèr ki va donn le bon manzé, sé pa lé zizine ke nou lé antrin konstrui ki fabrik le manzé pou demoun va, sera bon. Nou koné trè bien kosa i amenn anou. Donk, i vé dir ke moin, kan moin lé dan in rézidans, kan moin lé koté in ré d'kar, mi koné la pli, le sièl, sa va touzour tonbé. Sé pa dolo ki mank anou La Rényon, mi fann touzour dé grin zantak, dé grin gro poi. É mi di komsa, in zour va sèrvi a in moun ke na poin, parske lé vré. Alor, zot mèm i di, néna 52 pour san de la popilasion i viv sou le seuil de pauvreté. Kosa i vé dir sa ? Sé koi in seuil de pauvreté ? Sé koi la povreté ? Sé ne pa d'avoir in pèr de savat. Sé kom i rant dan lé sèrvis, di amoin komsa, mésyé, isi, lé intèrdi rant savat. Mi di, mésyé, mi sa ashté in savat. Donk, lafèr i kol pa. Ouais, ouais. La povreté, sé vréman kan i mank de nouritir. La povreté, sé kan i mank le bon manzé. Le bon manzé ke nout zansien la manzé, ouais, ki la pèrmèt anou de rézisté, de tenir debout, d'èt an bone santé. Ah, ah. Sa i mank anou. Ouais, é ou pans ke la nouritir, non, non, la nouritir i ariv tou lé zour par avion, par bato, par tout lé moiyin. Mé sé le bon manzé i mank anou. Ou pans ke avèk tout lé problèm de réshofman de la planèt ke nou rankont é tout sa, ke tout sé problèm ékonomik é ékolojik ke nou rankont tou lé zour, lé siantifik i di ke an 2030, voir mèm pétèt 2050, ke mèm lé Zamérikin i di ke nora pi rien sur Tèr puiske lom nora piyé la Tèr ziska son dernié grin. Èske ou pans ke i fodré ke lom, hein, le Rényoné avan tou, apré lé rès apré, hein, i revien vèr la Tèr ? Ékout, moin, mi obsèrv kom tout le moun, mi ékout la télé, mi gard le zournal, mi lir, in artis, i fo li obsèrv, sinon li ékri pa. É mi di komsa, le monn va mal. Moin lété an Chine, moin lété in ti pé dan l'Océan Indien. Mi di, viv l'Indian Océanie, viv lé zil ki antour anou, anou travay èk banna, san rejeté pèrsone, san rejeté l'Europe, san rejeté la Frans. Mi di komsa, si la Frans ou l'Europe ou lé Zétazini, banna i déklar la guèr, nou sé in pèp de Ramayana, de Bantou é de Sakalav. Nou abit pa dan le Pasifik, mé nou lé pasifis. Nou yèm pa la guèr. Ah, dakor. Nou yèm pa la guèr, nou yèm viv, nou yèm rir, nou yèm shanté, nou yèm plant nout bon manzé. Nou di komsa, oui, oui, domin, lé, kom ou di la, partou lé planté, nout manzé lé planté, parske poukoi ? D'apré lé zobsèrvatèr, le pèp rényoné, par son mélanz, par son pasians, par son pèrsévérans, par son Lamour, sinpleman. Li la su konstrui in pèp ke nou néna 352 sèt ané davans sur le monn. Nou néna 352 davans sur le monn. Nou fé parti de monn ki di konmsa, Lafrik, sé le monn de domin. É nou dan Lafrik. Oui. Donk, anon dan se monn de domin la. Mé bon, alor, OK, hein, é planté, kiltivé, shanté, hein, sé lé troi shoz du bonèr, hein. É an tou ka, kontinié dan sak ou la komansé, é mé lé sir, de tout fason, sé avèk dé jan konm ou ke nou va sov le monn, hein. É mi pèz pa mé mo an dizan nou va sov le monn, parske nou la touzour di k'i fodré absoliman ke nou retourn a la tèr. É an tou ka, bravo pou sak ou fé, hein. É bravo pou ti morso osi, parske morso Kaskavèl la, hein, mon noir, sa lé gayar sa, hein. Nou lété avèk Maximin Boyer. Ouais, ouais. Maximin Boyer, Mésyé Boyer. Mésyé Jean-Claude. OK. Ah, moin, Jean-Claude, lé bon, hein. OK, bin, ékout, ou rovien kan ou vé. Li lé la, li lé la. Li lé la osi, lot koté laba, Richard, laba. Nou néna osi Mésyé Mayos, lot koté, gran shantèr devan Létèrnèl, ki la rozoinn anou. Ti Marc osi, lot koté laba. Oui, avan nou sava. Avan nou sava, le 29, se dimansh la, gran kaba sur Méri Bastèr. Gran matin, 10 èr édmi ziska midi, déba sur l'Indian Océanie, nora Paul Waro, Dominique Aupiais, Ozofa Mohamed, plin, plin pèrsone i reprézant l'Indian Océanie. É apré, laprémidi, de 2 èr ziska 8 èr, gran kaba avèk plin group. Épi nou fini, sé in kaba atèr ziska 11 èr. Sétadir, é sak lé inportan, nou pran lanplasman dopi, dizon, 8 èr le matin, samdi 8 èr le matin, é nou plant, nou sa planté, nou sa arozé, nou sa anbélir landroi. É apré, nou alim in fé a partir de 10 èr samdi matin, é i rès alimé konm dan tan lontan zansèt ziska landmin, 11 èr landmin. Dakor, alor. Bin, mèrsi bokou, alor, hein. Mésyé Maximin Boyer. Nou lété dan Parole d'artiste, nou lété avèk Mésyé Maximin Boyer, nou koné ali bien avèk son morso Kaskavèl, mé mintnan nou koné Mésyé Maximin Boyer avèk sé kalité de plantèr, anfin, sak i fo pou ke La Rényon i devien vèr, apré pétèt, poukoi pa, le monn osi i devien vèr apré. An tou ka, mèrsi bokou, Mésyé Boyer. Nou artrouv la proshèn foi, alor, hein ? Pa de problèm, avèk plézir, OK. Nou lété dan lémisyon Parole d'artiste é nou artrouv osi la proshèn foi, la semèn proshèn, dan in ot émisyon Parole d'artiste.